إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cher frer e cher ser an Islam, e nou kapav dir anmemtan, cher paran ki ena iman, de nos jours, nou gagn boukou bann konplint depi bann paran konsernan zot zanfan. Ki pe arive? Zot dir ou koumsa, ou kone bay, ou kone oustad, ou kone djanab, koz ar li enn ti kou. Li pa ekoute, li teti, so latet dir, li fer boukou dezord dan lakaz, li fer boukou dega, sa zanfan la. Get enn kou bay, ki ou kapav fer pou mwa? Ed mwa, tir mwa dan sa difikilte la. Cher paran, li bon nou konn tre bien ki enn zanfan si pa fer dezord, vi ki so lespri ankor pe devlope, so lespri feb, be kisannla ki pou fer dezord? Sa enn. Deziem, bann adilt ki ena lespri, ki ena matirite, ki ena konesans, nou trouve enn parti ladan, zot amenn enn bann aksion, enn bann pese ki zot arive komet, ki nou dir, be sa li gran sa, li ena lespri sa. Kouma li kapav vinn fer enn aksion parey? Aster isi la, li deza zanfan. Mo atann va dire so lespri, so reaksion, li parey kouma enn adilt ki ena mazorite kapav tonbe ladan? Zame. Savedir enn zanfan de so natir, li koni, li pou galop par isi, li pou galop par laba, li pou fer enn bann aksion ki ou pou gagn riye, ena defwa ou pou gagn koler. Sa nou bizin kapav adapte ar sa. Sa enn. Deziem, eski kan enn zanfan, li pe fer dezord, li pe fer bann move aksion par mank lespri, parski li ankor tipti, savedir akoz to enn zanfan, to gagn drwa fer sa ki to le, mwa paran, mo pran pasians? Sannla la non. Sannla la non. Kan li pe fer so dezord, nou bizin rapel li, bizin konsey li, si ena defwa bizin met dir, bizin met dir. E osi bien kan li pe fer bann bonn aksion alamezon, oubien kan li sorti lor sime, oubien kot lafami, nou koz bann bon koze, nou rekonpans li par enn ti gato, enn ti sorbe, nou gete nou. E kan li pe fer dezord osi, nou pa pe dir trape, bate, kas kiksoz, lerla mo montre, ah, mo pe dres mo zanfan, la ki mo vinn paran. Fos. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn azir koumsa. Nou dir, ena defwa sa zanfan la pou fer nou riye, kontan, ena defwa zot pou fer nou fer koler, nou konn tre bien. Li dan natir enn zanfan. Alor, mo bizin kontrol mwa antan paran. Kan li pe fer dezord, mo rapel li, alor, dan enn bon fason, si bizin met enpe dir, mo mete. E kan li pe fer bann bonn aksion osi, mo remersi li, mo koz bann bon koze avek li, pou li kapav kontign fer sa an kantite, seki apel bonn aksion la. Me selman, eski nou panse ena enn fason ki nou din al-Islam finn ansegn nou, si nou fer sa, si nou servi sa mwayin la, sa li ed pou zanfan la gagn enn bon konportman? Eski nou panse ena enn kiksoz koumsa dan nou din ki finn et prepare par le vre Kreater divin, Rabbul Alamin? Larepons se, biensir, ena enn kiksoz, enn rekomandasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, mama, papa, paran, pou nou fer sa. An retour, sa pou ena enn bon lefe lor sa zanfan la, so latitid, so konportman. Se kwa? Tou paran ki pe ekoute pe anvi kone se kwa. Li sinp. Enn aksion sinp. Le Profet d'Allah dir, "Alliqu sawt", apandan lefwet, apandan enn rotin bazar, dan enn plas kot bann ki dan lakaz trouv li. Answit ki li dir, "Fa innahu lahum adabun", sa se enn adab pou bann la. La ilaha illallah. Rotin bazar, rotin bazar. Se enn zafer ki vann bien bon marse, pa vann ser. Me selman Lanvwaye d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, met enn rotin bazar dan nou lakaz kot enn plas kot zot tou bann zanfan, zot pou trouv sa rotin la. Si pa dan salon, si pa dan enn plas kot zot abitie zwe, depans mazorite zot letan dan lamezon, met sa rotin bazar la laba, bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, nou pou trouve sa pou ena enn bon lefe lor zot konportman. Si avan pou fer li aret fer dezord, aret fer bann move aksion dan lakaz, mo ti pe kriy otan, dan prezans sa rotin bazar la, par lapermision Allah, kouma nou Profet finn dir nou, mo pou kriy enn tigit mem. Kouma zot get sa, zot pou gagn per. Kouma zot get sa rotin la, zot pou gagn per, atansion, mo gagn kout sa. Nou pou trouve ki par lapermision Allah, sa pou ena enn bon lefe lor zot latitid, lor zot manier, lor zot bann adab, lor zot bann akhlaq. Sa pou ede. Li vre, nou bizin kontign koriz zanfan. Sa se enn parmi bann fason kouma mo ed pou amelior konportman mo zanfan. Aste enn rotin bazar avantier azordi, e kan pe dir mete, met dan enn plas kot zanfan la pou trouve. Si mo aste enn rotin bazar, mo gard dan larmwar, mo gard lao lor arzantie, apre li inn aste mem, apre li inn met dan mo lakaz mem, me eski sa pou ena enn lefe lor bann la? Non. Pa kan zot fer dezord, zot koumans fer tapaz dan lakaz, lerla mo tire mo vini. Pa sa ki dir mwa. Aste li, met li enn plas, kouma nou dir, dan lapas, dan lapas. Kot zot ale vini dan lakaz, zot res trouv sa rotin la. Si li fer dezord, dir li, "Hein, get ki pe atann twa la." Enn sel kout, li sort bouyant, li vinn fre. So dezord drese. Jazakumullahu khayran.